Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão kondena sidadaun sira ne'ebé estraga instalasaun subterránea iha Becora. Atualmente, governu implementa hela projetu pilotu ida husi Kuluhun to'o Becora. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão kondena maka'as sidadaun sira ne'ebé halo estragu ba projetu pilotu instalasaun subterránea iha Becora. Xanana Gusmão hateten dezenvolvimentu sira-ne'e halo ho osan povu nian hodi lori naroman ba komunidade, maibé iha pesoál balun hatudu atitude la di'ak hodi hamosu prejuízu ba Estadu no povu tomak. Ho situasaun ne'e, xefe governu husu ba Prezidente Autoridade Munisípiu Dili no xefe suku sira atu koordena vijilánsia iha terrenu. Buat ida ita bolu feeder ne'e, fatin oan ida badak, hodi hatama iha ne'ebá, mak husi ne'ebá fahe ba uma, fahe ba fatin hotu-hotu. Ema buka estraga. Tanba ne'e, bolu atensaun ba xefe suku sira, ba PAM sira, ba xefe suku sira, xefe aldeia sira, ba organizasaun joven sira, hodi haree ba ida-ne'e. Ita hakaas an atu hadi'a ita-nia rain, joven sira labele sai fali kriminozu iha ita-nia rain rasik. Sira tenke respeita sira-nia aman, sira-nia tiun, sira-nia família ne'ebé terus tinan hirak kotuk bá, hodi ita bele hetan ukun-an. Ne'ebé, PAM Dili, bolu xefe suku sira, bolu administradór postu sira, hodi hatudu, haree ba estraga tiha ne'e, bá fali estraga ne'ebá, ita la iha konfiansa bele hetan buat ruma di'ak. Ida-ne'e, ita-boot sira ne'ebé PAM husi munisípiu sira mós bá temi ida-ne'e, kuandu to'o atu halo iha imi-nia fatin, favór ida. Ne'e tanba ita uza osan povu nian. Ha'u konvida imprensa bá hasai foto, hatudu ba Timor tomak, hodi ita dehan katak ita tenke tau matan. Buat ne'e pertense ba Becora, povu tomak iha Becora nian. Subestasaun Comoro rede transmisaun 150 kilovolt hamutuk ho projetu pilotu fiu subterráneu ne'ebé liga husi Kuluhun to'o Becora ne'e foin inaugura ofisialmente husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha loron 1 fulan Jullu tinan ne'e. Infraestrutura foun ne'e ho objetivu atu hametin sistema elétriku nasionál, hadi'a estabilidade fornesimentu enerjia no hatán ba ezijénsia eletrisidade ne'ebé aumenta iha kapitál Dili. Romualdo Neves, Benvinda Ximenes, GMN.